Puilani sarik kaham tai chibai jotono no. Tini je kok kwcharnani bagwi ang joto chini Tiprasa rokno kaisa kok kwcharnani bagwi ang tini o video specially joto saimanai chini Tiprasa dophani borok rokno o kokno kwcharnai tai joto saimaya borok rokno bo o kokno saiman rwnai. Abo wngkha chini phainai 14 tarik October 2023 Khumulwngo je mass gathering wngnai, especially chini je demand Greater Tripura Land, yakhe separate state ba constitutional solutions je hwnwi hwnmani chini ha bubagra chini Maharaj bai je ringjak o mass gathering o chini je demand no chwng taibo kwrak ebong kotor khaiwi ekwi suro, ekwi awaj bai khe chwng nuhurnani bagwi borok rokno chini je demand abono borok rokni khunjuo taibo kaham kuk khai khna rwnani chwngno je rwnai o demand no, specially central government no, abono taibo kaham kuk khaiwi borokno bujuknani tai chini demand no chwng aro borokni khunjuo sogwi rwnani tai phunuknani bagwi. Sudu o jaga Tiprasa, obo Tipra Mothani borok rok, Tripurani Tipra Motha jara samung tangnai rok, borok simino o mass gathering o samil wngdi hinwi bubagra ringmani ya, othoba Tipra Motha bokti khe ringmani ya. Generally obo wngkha khe Tiprasarokni hamkraini bagwi, Tiprasarokni chaun chanani bagwi chini je demand, specially chwng thangwi thangnani bagwi je demand, abono chwng taibo kotor ebong kwrak khaiwi chwng baksa khai sanlainani bagwi joto Tiprasarokni daitto tongo o jaga, joto Tiprasarokni responsibility tongo. Tini kebo ba government employee wngwi mano, mane ang kunu political party bai link kwrwi othoba politics I don't like, obtwi kwbangma borok tongo. Politics is a dirty game, omtwi rok hwnai tongo do. Actually, obo khe kunu politics ya. Tabuk Tiprasarokni manthai othoba Tiprasa thangnani bagwi chini life o chwng je bwswk dukhu mankha chini Tiprasarok, abono chwng baksa, mane dukhu maya borok bo tongo, kisa nukhung kahamni borok rok, Agartala rogo tongjanai rok, wngya khe rang puisa gwnangni borok rok hwnkhe dukhu mamani jinis tano siya. Deprivation hwnmani jinis ta saimaya, somoyo jeske phano rang puisani madhyome obono lai thango borok. Hwnkhe a jaga o borokni bagwi bo ani message tongnai, norok jotono kebo ba nini chini obo hai rural area wngkha khe ba ADC area tongnai rok to obo mane 90% borokno sahorwi mano kaham khe o kok rokno, to khe general area ni borok rok jara naki chini Tripura o kwbangma kwdwkma jora romwino kwbangma borok rok jora jora o obo hai khe somoyo hoi niji blame khaiya phano obono mane importance riya ta. Obono importance riya mane tamo constitutional solution wngya khe ba tamo Greater Tripura Land. Obo hai khe jora jora o blame khaio wngya khe ba tamo separate land hwnwi bo hwno. Kwbangma kokno jora jora o specially baksa sahorwi maya borok rok mane general area rogo tongnai rok o kok rokno mane importance riya rok wngwi thango. Tangwi hwnkhe borok as a general area ni borok wngmani bagwi kunu somoyo obono borok thinking khai khio je ang as a general area ni borok no separate state wng thangwi bo chwng le beyang thangnai. Obo hai khe chikon mikon jagani borok rok, chikon mikon this means mane general area bisingo tongnai chikon chikon obo hai para tongnai rok, majority kwrwi rok bongni bagwi osubida wngmani bagwi aborokno borok importance riya rok wngwi thango. Actually hwnkhe o jaga o kokno ang clear khaina muchungo, baksa general area tong phano tongdi, nwng chikon chikon para rok naharwi phano general area tongwi tongdi, nwng khub kom songkhok borok rok phano Ekoi gramo romwi nai 100 200 phan tong tongdi. Abo not a matter. Abo mane kunu omo hai issue ya. Kintu issue nini kwbangma jwngjal wngwi bachanai ek somoyo obo hai phaio. Nwng tabuk romwi nai chini constitutional solution ya khe separate land wngwi thangmani pore hwnkhe chini kaisa domination power, mane chini Tiprasarokni bagwi chwng kaisa administration ni power, chwng kaisa hano chaloknani, mane chini yago mane 80% borok rokno chini yago pura khomota manmani pore hwnkhe o nwng general area phano tongwi tongdi, norok bo a somoi hwnkhe nokni bagwi to bondo kwrwi, norok phaimano a jagao, aboni bagwi to kunu restriction kwrwi bole phainani bagwi. Tabuk khe a somoio mane norokno bo chubanani bagwi je jagao tabuk jotoda chublajak tongo, aboni sai phano mane taibo kwbang kuk khai chubai mano a jorao. Je samung nangkhe nini dara sombob wngya tabuk wngwi tongmani kwbangma chwng bonchito wngwi tongmani a samungrok. A somoio hwnkhe nwng as a Tiprasa hisabe nwng Tiprasani je sorkar tongmani a sorkarno nwng demand khai mano. Aboni bagwi mane chwng o jagao nwng romwi nadi kebo ba political party no torjagwi tongo. Kebo ba o jaga nwng ang CPIM siri simi khai phainai, wngya khe ba ang Congress hinwi tongo, wngya khe ba ang BJP hinwi tongo, wngya khe ba ang regional political party kwbangma omo hai abo resre si kok, kaisa party no blame khlai mani o kok. Actually hwnkhe Tipra Motha ni je demand wngya khe Tipra Motha ni je naimani obo really hwnkhe kisu songkhok borok tongo, abono ang no totally na hwnwi maya. Kisu songkhok borok tongo o jaga kwbangma leaders rokno Tipra Motha o mane politics no bisi mane torjaknai wngya khe ba politics no jur rwui in future ang politically babe no nijino mane taibo ani status no tisai mano amtwi borok swabhabik tongo, kisa misa rang puisa ni lub, goti ni lub swabhabik tongnai no. Haiphano maximum borok no o jaga o Tipra Motha o je involve wng tongnai rok, specially more than 50% no tongo, abo jotono janija kono nini dophano wngya khe ba hano mannani bagwi chwng mane in future o kwthang tongwi thangnani bagwi chwng tam khe tongwi thangsinai, chini life bomtwi wngsinai, abono uansugwino kaham khe bujilaino omo hai khe ongkhorwi sanlaimani se do. Hwnkhe o jaga kebo kaisa political party siri sitini simi khai phaikha CPIM hisabe abo Tipra Mothani se hwnwi nwng abo blame khaimani khe otirikto abo chaya wngwi tongo. Omtwi kwbangmano sao, obo hai nini agini je senior leaders rok kwbangma obo hai political party bai engage wngjak, kwtal kwtal kwbang kwbang omo hai borok rok no phaima nukha hwnkhe tabuk Tipra Motha to kwtal political party phano wngwi tongdi. Haiphano kwbangma borok phaima nukha hwnkhe a jaga o, o agini simi je phaimani, o bongni je character tongmani, abono actually hwnkhe tamo wngwi thang a jorao hwnkhe borok kaisa hingcha wngwi thango. Hwnkhe o hingcha wngmani bagwi kunu kunu somoio kwbangma samung rok jeta wngnani tongmani, tabuk rogo wngnani kok tong tongmani, othoba tabuk jeta mannani kok tongmani, abo wng glak, hai wng glak, obtwi kunu dino wngwi maya, omo hai kwbangma negative point phunugwi tong ta. Hwnkhe o negative point rok actually hwnkhe abo kunu ya, hoi borok bujiya phano wngwi mankha na. Oboni bagwi ang norokno kwcharo, norok bo jotono chini Tiprasa othoba chini indigenous people agini simi hoito Tiprasa this means o jaga nini Mog hindi, Chakma hindi, Rangkhol hindi, Koloi hindi, abo bai nothing matter. Aborok jotono o jaga mane chwng as a bukung bara hisabe chwngni identity chwng mwthangjaknani bagwi chwng tamo khaikhe cha, tamo khaikhe chaya, unity ni madhyome chwng o awaz no kaham khe tisa khe anyhow mane chini obo success wngnai ebong wngnai besi din kwrwi kha, daki no wngwi thangnai. Hwnkhe kwbangma omo hai media rok jora jora o, o kokno sao, bubagrano o kokno swngkha, abo hai khe kwbangma jora jora o sao. Mane jehetu agini simi se central government bai wngya khe Amit Shah je home minister bai o kokno salaijak, borok rwnai sini sao hwnkhe tabuk tangle norok kwbang kuk khaiwi taibo obo hai andolon khai tong hwnwi omo hai khe kokrok sajago jora jora o ba swngjago. Actually hwnkhe o je kwbangma omo hai media rok je jora jora o je question rok khaimani abo hwnkhe ani mote hwnkhe abo totally wrong, because tangwi hwnkhe mane nwng swngkha thik ase, othoba je central government je tabuk ba chini bortoman je central government tongnai BJP othoba alliance NDA government tong tongmani, abo mane kok bai sai phano tongkha, rwnai hwnwi phano wngkha, nini interlocutor chongjakha, hai wngkha, irai wngkha, tabuk bo wngya kho hwnwi hwnmani. Actually chwng khe tabuk teibo demand khaima tongo. Tangwi hwnkhe abo dakti dakti manani bagwi chwng demand ma khaikha. Tangwi khe chwrai khoroksa jorao jekunu manwino maya hwnkhe bo kwbang kuk khai ma kabya diba. Dud masa hwnkhe kwbang kuk khai kap kha hwnkhe dakti dakti teibo kabwi phunuk kha hwnkhe se dakti dakti dud chare bwle buma. Same totorup omo haino wngkha ta chini borok bo. Chwngbo tabuk Motha hisabe joto samung tang tongmani, o samung tangmani chwng tabukbo maya kho mannai hwnwi tongo, ang rwmano hwnwi ni bini buma o kokno saya diba, rwmano tongani phai tongo, ang tabuk amtwi hwnya diba, tabukni bising phai tongo, hai wngwi tongo, ani samung paikha na kotor rokom jesmano manwi sankha hwnkhe amtwi hwnjak bwle, hwnkhe chwng maya sak porjonto chwrai kabya diba, sei obo hai kheno chwngbo tabuk dole pale je bujinairok jotono phaibai di, jotoni bagwino obo khula, kebono keboni bagwi bada rwnani kok ya o jaga, jotono phaibai di, nini general area hwnwi tongdi, nini obo hai rural area hwnwi tongdi, othoba nwng different different organization ba association o samung tang tongdi, abo not a matter, aboni kuno abo matter kwrwi, o jaga as a Tiprasa hisabe, chwng thangwi thangnani bagwi o samungno nwng bujiwi, jesakhe phano o demand no nwng samil wngkha hwnkhe no chao. Nwng o jaga phaiwi, o demand no arise khainani bagwi taibo kwbang khuk khaiwi, kotor khaiwi, mane nini khorang no kotor khaiwi phuarwi, buino khwna rwnani ebong buino phunuknani dole pale phaiwi, mane borok thansa ebong borok obono nango hwnwi phunuknani bagwi. O jaga kaisa bai kaisa blame khai tonglaiwi, chwng obo wnglak hai wnglak hwnwi hima bai wngya do. Hwnkhe o kokno ang thangnai video bo o kokno sakha, bobo cha, bobo chaya, ebong obo decision nanani bagwi, chini Tiprasarokni bisingo chwngno bujina nangnai, ebong a kokno ang phunugwi rwkha, bobo cha, bobo chaya, abo nijino bichar khai nangnai, chini borokno bichar khai, tobo khe mane bo rules hwnkhe bobtwi, nini ADC ba Autonomous District Council wngya khe ba nini 125 Amendment Bill wngya khe ba nini oro 244A na separate state na Greater Tipraland. Jesper wngwi thang tong, jo bhi ho, mane abo chwng nango. Anyhow, mane je best ni sai best mankha chwng kaham no ta. O jaga o nini 244A manwi bo chwng best wngo. And oboni sai taibo kaham kuk nini mankha Greater Tipraland khe sobse best chwng to abono sanai tongo. Obono rwdi ta, obo hai ta. Hwnkhe se nwng oro jaga tabuk jodi no kwbangma omo hai kokno issue tisakha hwnkhe obo chaya, irai chaya hwnwi, hwnkhe amtwi bai hwnkhe wngya chwng thangnani bagwi, mwthangjak tongna bagwi chini jeta nangmani abo khe chwng sanlai nangnai pal khaiwi, ulo tamo wngnai wngya abo chwng jotono bibechona khaino joto borokno o kokno to uansugwi tongo, mane kaham no wngthung hwnwi chini bagwi, hwnkhe tobe khe nwng phaiya, nukjakya, bobo phaiya, bobo phaiya, hwnkhe to komi thanai borok. Oboisoi, mane, bukhuk bai simi sao, yes, ang tongo. Ang bo hamjak bole Tipra Motha no, ang bo hamjak bole Greater Tipraland no, wngkha ang bo hamjak bole ni 244A bill no. Ani himdi himo hamo wngya. Nwng tini na government employee, wngya khe na ting association kuno kwrwngjak, na kuno political party bai kwrwngjak, not a matter. As a Tiprasa hisabe joto phaidi o jaga.